Aciari ba cukuru ya Mujuju nene bathithitie maandamano kuregana na itagaria ria mwarimu munene uria urarungamirite cukuru kuthamirwa cukuru ingi Muturi baugite nkoro ciao ni irari kunganirwa ni uriti ngugi bwa mwarimu uju na ni barari na wirigiro bonene muno bwa gukura gwa cukuru ukuma mwarimu uju akujukia muthigo jwa utongeria iromba ria unandi ni kiri ministry ya kithomo na mubunge wao Mugambi Rindikiri gutonye na gutigira mwarimu uju agucoka na kethira tiu batikia anabao cukuru kana kinya kure abisi. Bao ni aciari ba cukuru ya primary ya Mujuju na bori baria baiturite na muthuro munene buru bakimeneria kuthama kwa mwarimu munene wa cukuru yerua ya aciari bate kumenya mbetha ndi PTS cha Mujuju na primary kira giturigarite na giatumakia ikwija kwithira transfer mwarimu wetu nkarisia ya umere na ya kumere ja na mbetere na etambio MCA twera wetu ofisi na kujukia baruga na gathuni na kujukia baruga aweta berwa bate bakiri na rororo nene na bakera ritani na bakera aciari toko thingateria ntate nya ofisi yete tweretinye manto ja transfer je aciari baba kwerithio nke tumite bona mamakite ona baigite bothuku muno muciari kuma Mujuju ne primary school cukuru ndomithitie mwana athie mwanka eta kirasi 8 athiririo ikajojo ndenako na tote sarenda tukandamanaga ntuko ciombe mwanka riria mwarimu mwaga tukareterwa tutereterwo muntu murebi cukuru eja utucokia na nyuma na tuteta na mbere na itumikio kuthangikira burubu nene na kwililiria mwarimu uyu uri uthamitwo cukuru nejirua mwarimu ucio akwizethire cukuru igitawa moshari ende akwizambiriria na anana less than 35 na thaiye na nkurukiana igana na 50 au approximate ikio nonto twigite tutegwiritwe nonto maendeleo jaria athithite cukuru iza manene na jama ingi muno tukauga akeja kuchoka batu toigwa bwaga sana na kirege atoma tweza mwarimu uju araikirwa inyaku yao kiba utwe tukaigwa batu turi aciari itukuwa bothoku muno twetirima na wetu tukimwonaga na arari cukuru yetu tukona aciari baba morora mujukiria mikio no tukona buru niyo gutunya muntu mukaumite nje agetenge na muntu akethirwa ndete mwekuru we na igwa bothoku sana akimwonaga ari au next kiriwe kare cietaga ndo tundo ejukagia mwana nja kwanja akarira akiuga ndetere ni mwana cukuru kenda mwana ana bakara bwega turareta ana cukuru batenya uniform cia cukuru ngare ciareta njuchini na arua cukuru ithongi na arua anene nyabungwa bomba kweja cukuru Mujuju ne boka karande na boka nganira ina ndibona botuitere ngare cia twena arimu bara na arua mo cukuru ira ina arimu baire ngare cia arungano mwete sabu kuma ngare ciareta utesabure kuthomithwa cukuru iria arimu ora cukuru ira rede ethirete na yetwa moshari mind tisa batuma cukuru abakauga batita moshari baratoro tuma baire gainde ngare ciareta jere na ugira wa gusarenda kaje cukuru iria kenda akomba gukira ndura kumenya na yete gukiria agwetetera ndo tundo akerensa aciari agita mbese cia we mibukone agita inyambe mpembe na minto bibi na kanisa na tugita na kuromba kenda batu support na cukuru yomba gukira rero kerere kanini we gukira ke bategera na riro ronero mwarimu gakarigwa transfer gathuine aciari ba Mujuju ne bathura muno bori atiri gathuine aga kilomita ingana kenda mwarimu agaitwara na riuba kiromba thirikari muno kulukira mubunge wa Buriri Ndikiri Mugambi kuona mwarimu uyu kwa umbeka acoka cukuru imwe toyo ya aciari Bruna na boba cukuru mwankare nene ana ba Mujuju ne bateja cukuru turenda nkare cia na tukandamana kaire Jumatano tuikiana betu kathuine na bakamatete mbagi na twatete batigera ngetina baritano nkare cia wathiate nkare cia rongamera cukuru nyana batu tukwenda mwarimu ongi au na nde thirikari na rare nene bathomo bari na nkare cia na Ndikiri utonyerete sana ori kanora turengira foundation ya mbere Mujuju ne romba retu turi aciari ba cukuru ezi itokuga itobu na tucokirwe bonge buruburu atubutureretie burutu junior secondary tureremirerete miaka 3 na njona ndi arare aturetera na ndi agwetore arare agwetania na mantu jaja akweja kinya muisho iri arajukirwe itu batu turi aciari na turi aciari to nande turi watu thori buruna tukaigwa nkoro cietu aciena mi kabisa ito to ciomerieni
mwarimu athira kuombeka ito tucokerieni keriga thirikari nkumiuria gento kimene hiyo ofisi ya kirwa ni tutegera ntunya kirumu kia murungu ga bathingata batu tutona ntu bakwandamana bagetagia mwarimu tona rirenge mwarimu gakwingwa ende tutukwandamana tukiuga tucokerwo mwarimu ingwona bati kwenda gututhikira na ndi woku aciari baba iba ingite ofisi orende aritari bati kumba kutonya kuri ofisi iba ugite fi batire akaire iba ugite irio batita akaire na endere ofisi ya kirwa ne tegere CSO o twirira ugo atikoro jo kendi tisa wetu ndendikiria atwira atikoro ringithia mujojo ne kaire no ntukuma mosari na ru akorio kaya gento kia mana na nde batu itugitwe bo thukutuka ija aciari Weru TV kumaburi mbeta wa Kelvin Kimathi.